Saˍkehˇ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e daꞈ kehˬ ve chaw, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw, hteˇ ve chawˇ ve chaw ca hteˇ tehꞈ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ ve awˬ meh leh yawˇ a shaꞈ teꞈ ve chi mvuhˇ naw leh miˬguiˬ hk'e peu daꞈ ve yoˬ. Yawˇ te ve kanˉ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi awˬ hk'e chaꞈ chiˆ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, a shu yawˇ ve chaw htaꞈ ka tiꞈ maˇ yeˬ leh, shu chaw awˬ hk'oˆ lo ka tiꞈ yeˬ pawehˇ te leh, a shu yawˇ chaw hk'oˆ lo awˬ hkawnˍ nyiˉ shaw ve, hpu 1000 cawˬ peuˬ k'o, 2000 cawˬ gaˇ ve, 10000 cawˬ peuˬ k'o, 20000 cawˬ gaˇ ve, chi awˬ chaw yaˇ ve awˬ liˇ yoˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19, ka naˉ 5, 6 htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, yaꞈ nyi teˇ geh co ha hpawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ ma awˬ hk'e, haˆ haˆ yaꞈ la-oˆ, haˆ haˆ yaꞈ la-oˆ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ chi a shu k'oˆ ve le. Haˆ haˆ yaꞈ la-oˆ k'oˆ ve tawˇ chi htaꞈ a shu k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. A shu htaꞈ k'oˆ piˇ ve le. Saˍkehˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Saˍkehˇ awˬ lawn ngaˬ hui kaˇ jaw pa taw, hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ le. Hk'e k'o, haˆ haˆ yaꞈ la-oˆ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma chi htaꞈ teh leh, ngaˬ hui yaꞈ nyi G'uiˬsha piˇ laˇ ve a shaꞈ teꞈ ve tawˇ hkawˇ awˬ lawn laiˉ maˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ law peuˬ teˇ law htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ nehˬ kuiˬ te leh mvuh kuiˬ lo taˆ-e gaˇ ve chi, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le nyi ma awˬ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpu 1000 cawˬ peuˬ k'o, 2000 cawˬ gaˇ ve, 10000 cawˬ peuˬ k'o, 20000 cawˬ gaˇ ve, chi awˬ chaw yaˇ ve awˬ liˇ yoˬ. Miˬguiˬ teˇ kawehˆ vuiˬ g'a peuˬ k'o, miˬguiˬ nyiˇ peˆ vuiˬ g'a tuˬ ve, yehˬ teˇ yehˬ te g'a peuˬ k'o, yehˬ nyiˇ yehˬ te g'a tuˬ ve chi, chaw yaˇ ve nyi ma heuˆ gaˇ ve dawˇ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ chaw maˇ oˬ ve nehˬ kuiˬ te leh mvuh kuiˬ lo taˆ-e gaˇ ve chaw yaˇ ve awˬ liˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yaꞈ nyi Saˍkehˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ ve awˬ lawn hk'e, mvuh kuiˬ te leh nehˬ kuiˬ lo g'a yaꞈ la tuˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Haˆ haˆ yaꞈ la-oˆ k'oˆ ve chi, hpaˉ luˬ cehˬ hk'oˆ lo taˆ meuˇ-a ve Saˍkehˇ htaꞈ haˆ haˆ yaꞈ la-oˆ k'oˆ piˇ ve, yawˇ g'a te tuˬ ve kanˉ mvuh kuiˬ te leh nehˬ kuiˬ lo g'a yaꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍkehˇ kaꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo, mvuh kuiˬ hpaˉ luˬ cehˬ hk'oˆ lo te leh nehˬ kuiˬ miˬ chaˇ hk'oˆ lo yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍkehˇ awˬ pon awˬ to nyi ma co ha shehˆ ceuˬ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve peˬ pa ve awˬ bon htaꞈ g'a taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh g'a henˇ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui awˬ pon hpaˉ luˬ cehˬ hpehꞈ ve, a shu awˬ to aꞈ yawˇ taˍ uiˍ ve, ngaˬ tehꞈ k'oˆ leh nyi ma uiˍ ve mvuh ve ngaˬ hui ve hpaˉ luˬ cehˬ hk'oˆ lo g'a yaꞈ la tuˬ yoˬ. Shu htaꞈ maˇ daꞈ ve hpawˇ teˇ nyi mawˬ puiˉ ve, shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve, shu awˬ hk'oˆ maˇ daꞈ ve teˇ nyi mawˬ puiˉ ve hpaˉ luˬ cehˬ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui g'a yaꞈ la tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ taˇ pyawˬ, co co maˇ yeˬ ve miˬguiˬ ha lehˬ tuˬ, hoˆ zuhˇ-a ve, beh zuhˇ-a ve hpaˉ luˬ cehˬ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui g'a yaꞈ la leh, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ uiˍ ve awˬ bon uiˍ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ geh a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ awˬ pon teˇ law peuˬ teˇ law teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ lawn, Saˍkehˇ awˬ lawn leh Saˍkehˇ leh Yeˍsuˆ mawˬ daꞈ ve venˇ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Saˍkehˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e Laˇ huˍ hkawˇ le Saˍkehˇ, Heˍbrehˇ hkawˇ k'o Zaˍkaiˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e daꞈ kehˬ ve chaw, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw, hteˇ ve chawˇ ve chaw ca hteˇ tehꞈ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ ve awˬ meh leh yawˇ a shaꞈ teꞈ ve chi mvuhˇ naw leh miˬguiˬ hk'e peu daꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ ve awˬ meh leh yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi taw taw peu daꞈ le k'o k'o, oˇ teˇ yanˇ htaˇ Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ Roˉmaꞈ chaw uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ Roˉmaꞈ chaw uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Roˉmaꞈ chaw nyiˇ tiˍ fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, Saˍkehˇ k'oˆ ve chi awˬ Yuˇdaꞈ chaw, yawˇ Yuˇdaꞈ chaw te-a kaꞈ, Roˉmaꞈ chaw hui ve kanˉ htaꞈ loꞈ te ve, Roˉmaꞈ chaw k'oˆ chi awˬ Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ fawˉ mehˍ jaˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ fawˉ mehˍ laˇ chehˇ ve chaw hpawˇ chehˇ leh, Roˉmaꞈ chaw hpawˇ chehˇ leh Saˍkehˇ chi awˬ kanˉ te piˇ ve, aˬ htoꞈ ma kanˉ te le. Awˬ hkawnˍ shaw ve kanˉ te ve, awˬ hkawnˍ shaw ve kanˉ, yawˇ yawˇ kanˉ maˇ heˆ, yawˇ te ve kanˉ awˬ, yawˇ ve kanˉ awˬ hk'e awˬ hkawnˍ shaw ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ ve awˬ hoˉ lonˉ hk'e pa taw, Yuˇdaꞈ chaw nyi bawˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ, shu hpawˇ chehˇ leh Yuˇdaꞈ chaw hk'oˆ lo awˬ hkawnˍ nyiˉ shaw ve chaw, Yuˇdaꞈ chaw nyi bawˬ jaˇ. Roˉmaꞈ chaw teˇ htehꞈ shaw tcuh yawˇ nyiˇ htehꞈ shaw ve, teˇ htehꞈ a coˇ yaꞈ piˇ leh teˇ htehꞈ yawˇ haꞈ yuˬ-a ve, chi pa taw paw sha jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, awˬ shehˍ hpaˇ tehꞈ nehˆ cawˬ ve, awˬ shehˍ hpaˇ maˇ mvuh. A shu yawˇ ve Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ ka tiꞈ maˇ yeˬ leh, shu chaw awˬ hk'oˆ lo ka tiꞈ yeˬ pawehˇ te leh, Yuˇdaꞈ chaw awˬ hk'oˆ lo awˬ hkawnˍ nyiˉ shaw ve, chi pa taw awˬ meh awˬ tcuhˉ kuiˬ daꞈ jaˇ, daꞈ kehˬ ve chaw, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw, hteˇ ve cawˇ ve chaw k'oˆ-a kaꞈ, yawˇ te ve kanˉ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi awˬ hk'e chaꞈ chiˆ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Saˍkehˇ ve awˬ meh tcuhˉ kuiˬ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Hk'e Saˍkehˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˬ daꞈ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo le k'o, Yeˍriˆhkoˇ venˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍriˆhkoˇ venˇ chi awˬ hk'e Yawˇdanˍ g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo nyiˇ pawˆ gaˬ ve, Yeˍriˆhkoˇ venˇ kaꞈ nyiˇ pawˆ gaˬ ve yoˬ. Hpaˇ luˬ cehˬ lonˉ kaꞈ nyiˇ pawˆ g'a mawˬ taˍ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw taˇ lonˉ hk'oˆ cawˬ ve, Yawˇdanˍ g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo cawˬ ve venˇ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ daꞈ jaˇ le. Mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ, yaˍ tiˍ uˉ tuˆ k'oˆ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ daꞈ ve pa taw, miˬ hkuiˇ daꞈ ve, miˬ hkuiˇ daꞈ ve pa taw, iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ ti g'a jaˇ ve lehˬ, aˉ ci ku shiˍ, tcuhˉ peu shiˍ leh laiˉ ceuˬ mehˬ jaˇ ve iˉ shiˍ tawˆ jaˇ ve venˇ. Chi pa taw, tcuhˉ peu venˇ tehꞈ mehˉ-oˬ ve le. Peuˬ aˬ htaˇ teˇ pawˆ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw, Yeˍriˆhkoˇ venˇ lehˬ tcuhˉ peu shiˍ venˇ, awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve, tcuhˉ peu shiˍ g'a uiˍ jaˇ mehˬ jaˇ ve, iˉ shiˍ maˍ shiˍ mehˬ jaˇ tawˆ jaˇ ve venˇ hpehꞈ ve, chi ve hk'a shuˍ awˬ shaˉ hawˉ ve suhˆ laiˉ ceuˬ tawˆ ve le. Awˬ shaˉ hawˉ ve suhˆ laiˉ ceuˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve suhˆ laiˉ ceuˬ tawˆ ve, chi pa taw hpu shi hpawˇ taˇ kaˍ hpawˇ paw sha jaˇ ve venˇ teˇ venˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve, Yeˍriˆhkoˇ venˇ paw sha jaˇ ve venˇ, iˉ shiˍ tawˆ jaˇ ve venˇ, mehˬ jaˇ ve venˇ awˬ hk'aw lo Saˍkehˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˬ daꞈ ve, chi pa taw iˉ shiˍ mehˬ jaˇ ve venˇ, paw sha jaˇ ve venˇ awˬ hk'aw lo Saˍkehˇ leh Yeˍsuˆ mawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍkehˇ awˬ to kaꞈ Awˬ ha hpu awˬ shiˍ hk'a biˇ nawꞈ la ve, iˉ shiˍ tawˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo Saˍkehˇ Yeˍsuˆ awˬ mawˬ daꞈ htaˇ, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve Awˬ ha hpu awˬ shiˍ hk'a biˇ g'a ve, paw sha jaˇ ve venˇ awˬ hk'aw lo Saˍkehˇ leh Yeˍsuˆ mawˬ daꞈ pa taw, Saˍkehˇ awˬ to peuˬ aˬ htaˇ co ha hpawˇ haˍ g'awˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui Yeˍsuˆ awˬ mawˬ daꞈ ve pa taw, co ha hpawˇ paw sha jaˇ ve Saˍkehˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ a ve awˬ lawn henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ hawˉ naˍ baꞈ awˬ lawn ehˉ nyiˇ maˬ teˇ maˬ teˇ geh k'awꞈ caˇ leh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Saˍkehˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˬ daꞈ ve venˇ awˬ hk'e, Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ ti awˬ hk'e hpaˇ luˬ cehˬ hk'oˆ lo mawˬ daꞈ ve yoˬ le. Anˇ tuˬ cawˬ le. Liꞈ hpu hk'aw lo hpaˇ luˬ cehˬ k'oˆ a ve law. Hpaˇ luˬ cehˬ, hpaˇ luˬ cehˬ k'oˆ ve chi a, mvuhˇmiˬ oˇ teˇ tawˆ tawˆ jaˇ ve hpaˇ luˬ cehˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ cehˬ chi awˬ k'aˉ maˇ jaˇ, awˬ k'aˉ piˇ k'ai ve le. Awˬ k'aˉ chi hk'e hpawˇ k'ai ve, chi pa taw chaw taˆ e sha ve, taˆ guiˇ sha ve, aˉ g'uiˬ ha daꞈ ve, awˬ shiˍ nawꞈ ve suhˆ cehˬ teˇ cehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ awˬ hk'e 250 hk'awꞈ te leh awˬ hk'oˆ a, i jaˇ k'o 250 hk'awꞈ, maˇ jaˇ ve k'o 600 hk'awꞈ hk'a gaˬ a shaꞈ g'a teꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍriˆhkoˇ venˇ ve hpaˇ luˬ cehˬ lonˉ teˇ cehˬ chi a, Saˍkehˇ taˆ ve k'oˆ ve naˉ yawˇ beˆ maˍ laˇ ve 2000 hk'awꞈ hpaˇ-oˬ ve yoˬ. Saˍkehˇ taˆ ve hpaˇ luˬ cehˬ k'oˆ maˍ laˇ ve hk'a dehꞈ kuˇ a ve, awˬ cehˬ lonˉ jaˇ le. Hk'aˬ ha chaw teˇ nyiˇ behˇ cawˬ, awˬ cehˬ g'a mvuh jaˇ ve, ngaˬ hui nyiˇ pawˆ gaˬ leh nyiˇ pawˆ g'a mawˬ a ve, oˇ ve awˬ hk'e 2000 hk'awꞈ hpaˇ-oˬ ve k'oˆ laˇ ve le. Oˇ ve awˬ cehˬ lonˉ kaꞈ nyi hk'a gaˬ cawˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hk'e iˉ kaˆ nehˆ maˇ g'a. Suhˆ shaˍ yawˇ ve awˬ shaˍ hpaˇ luˬ cehˬ ve awˬ shaˍ, suhˆ g'euꞈ leh suhˆ baˆ yehˬ hkui yehˬ dawˇ te maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, iˉ kaˆ nehˆ ve yawˇ hkanˍ maˇ g'a. Teˇ hkui iˉ kaˆ nehˆ k'o hpu-e ve leh awˬ pfuhˇ ma maˇ htaˇ yawˇ suhˆ heh ma maˇ heˆ pa taw, hpaˇ luˬ cehˬ maˇ nawˆ cehˬ hk'e awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, suhˆ hpfuhˇ teuˆ awˬ pfuhˇ ma maˇ htaˇ, chi pa taw yehˬ te kuiˬ hk'aw maˇ yehˇ g'a. Hk'aˬ hk'e kuiˬ ceh tiˉ yehˇ le k'oˆ k'o, chaw suh ve k'awˇ k'oˍ te ve, oˇ hk'e kuiˬ ceh tiˉ yehˇ g'a ve hpaˇ luˬ cehˬ hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Teˇ hkui teˇ luˬ k'ai puiˉ ve awˬ ceuˬ, co co maˇ yeˬ ve awˬ ceuˬ, teˇ hkui teˇ yehˇ ceh tiˉ yeˬ ve awˬ ceuˬ, hpaˇ luˬ cehˬ k'oˆ chi a, co co maˇ yeˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tehꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ, chi awˬ hk'e co ha hpawˇ caˉ daꞈ leh bon tuˇ taˆ, ผสมประการ naˉ ne le htaiˇ hkawˇ k'o, shiˍ tuˬ hpeuꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh g'uˇ suhˍ shehˆ law teˇ law, aˬ htoꞈ ma pa taw Saˍkehˇ hpaˇ luˬ cehˬ hk'oˆ lo g'a taˆ e ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw Saˍkehˇ hpaˇ luˬ cehˬ hk'oˆ lo g'a taˆ e ve le. Awˬ lawn ehˉ shehˆ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ kaˬ cawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma g'aˇ nuˇ le. Awˬ shehˍ hpaˇ maˇ mvuh, chaw tehꞈ nehˉ hpehꞈ ve pa taw le. Awˬ shehˍ hpaˇ maˇ mvuh, chaw tehꞈ nehˉ hpehꞈ pa taw, suhˆ cehˬ hk'oˆ lo g'a taˆ nyi ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, chaw chawˇ chaw paˇ awˬ hk'aw lo ပြဿနာ pa haˉ cawˬ ve yoˬ. Ha kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, Yuˇdaꞈ chaw hui ve nyi bawˬ jaˇ ve beuꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, a shawˉ chaw ve le. Yawˇ kaꞈ Yuˇdaꞈ chaw yoˬ. Yeˍriˆhkoˇ venˇ kaꞈ Yuˇdaꞈ chaw yoˬ. Oˇ teˇ nyi chaw moˍ lonˉ Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ ve chaw kaꞈ Yuˇdaꞈ chaw deˇ deˇ yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ shu nyi awˬ hkawnˍ shaw paˍ hpehꞈ pa taw, shu nyi bawˬ jaˇ leh mehˆ ceˬ k'awehꞈ ceh kaꞈ maˇ nyi gaˇ leh, shu deˇ k'oˍ g'aꞈ k'awehꞈ ve, shu shawˍ baˬ ve, venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, chaw moˍ chaw cuˇ paˇ lo yawˇ k'ai maˇ gaˬ. Chi pa taw teˇ vuiˇ lo cawˬ ve hpaˉ leuˬ cehˬ teˇ cehˬ hk'oˆ lo yawˇ taˆ e leh Yeˍsuˆ htaꞈ g'a nyi ve k'oˆ ve awˬ lawn. Chaw chawˇ chaw awˬ kaˍ lo haˍ kuiˬ ပြဿနာ cawˬ ve le. Shu shawˍ baˬ ve, shu beuꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hpehꞈ ve le. Hk'e k'o, shehˆ maˬ teˇ maˬ yawˇ paw sha jaˇ ve yoˬ. Awˬ hkawnˍ shaw paˍ awˬ hoˉ aˉ yaˇ uiˍ jaˇ ve chaw. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve paw sha jaˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh yawˇ ve aˉ yaˇ kanˇ paˆ aꞈ kehˉ Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ gaˇ ve nyi ma awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ pa taw, hpaˉ leuˬ cehˬ hk'oˆ lo taˆ e ve, suhˆ cehˬ hk'oˆ lo taˆ e k'oˆ ve chi yaˇ ehˉ ve kanˉ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yaˇ ehˉ ve kanˉ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo, ngaˬ lehˬ chaw uiˍ teˇ g'aˇ awˬ hkawnˍ shaw paˍ awˬ hoˉ, ngaˬ lehˬ paw sha jaˇ ve shaˉ hteˇ lonˉ paw leˬ lonˉ teˇ g'aˇ maˇ dawˇ-oˬ. Suhˆ cehˬ gaˆ taˆ e ve yoˬ. Awˬ tehˬ k'o, suhˆ cehˬ taˆ e k'o, yaˇ ehˉ k'aˉ luˬ yaꞈ tawˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve kanˉ yoˬ naˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, paw leˬ teˇ g'aˇ yaꞈ taw ve maˇ dawˇ-oˬ. Aˉ yaˇ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ yaꞈ taw ve maˇ dawˇ-oˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ gaˇ ve nyi ma awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve pa taw, hpaˉ leuˬ cehˬ hk'oˆ lo g'a taˆ e ve awˬ lawn shehˆ lawn cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve, awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Leh awˬ g'uˇ suhˍ awˬ lawn teˇ lawn, Saˍkehˇ hpaˉ leuˬ cehˬ hk'oˆ lo g'a yaꞈ la ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ chaw moˍ lonˉ yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ ve, naˬ uˉ te daꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve Yeˍsuˆ lehˬ, chaw moˍ lonˉ chi ma ma htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve, awˬ hpfuhˇ piˇ leh, naˬ uˉ te ve, awˬ chawˇ te daꞈ ve hk'e, venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ suhˆ cehˬ hk'oˆ lo ca hpaw vaꞈ leh yawˇ htaꞈ jaˆ nyi chehˇ ve htaꞈ kaꞈ, yawˇ maˇ shawˍ baˬ. Chaw chi ma ma ve awˬ hpfuhˇ teh ve hk'e, venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve Saˍkehˇ teˇ g'aˇ, Saˍkehˇ-oˬ, haˆ haˆ yaꞈ la-oˆ k'oˆ piˇ ve. Haˆ haˆ yaꞈ la-oˆ k'oˆ piˇ ve tawˇ chi a meˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Haˆ haˆ yaꞈ la-oˆ k'oˆ ve ceh tiˉ k'o, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ tawˇ teˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Yaꞈ nyi nawˬ ve yehˬ lo ngaˬ haˉ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi teˇ hkawˇ chi awˬ lawn uiˍ jaˇ ve, Saˍkehˇ nyi ma heuˆ jaˇ ve. Yeˍsuˆ kuˬ hkawˇ chi Saˍkehˇ nyi ma heuˆ jaˇ ve yoˬ. Nyi ma heuˆ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hk'e venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ ve, ngaˬ ve awˬ meh kaꞈ Yeˍsuˆ shiˍ ve law k'oˆ ve le. Ngaˬ hk'e ve venˇbaˆ yaˇ uiˍ jaˇ, venˇbaˆ uiˍ jaˇ chaw teˇ g'aˇ ve aˉ hk'aw kaꞈ Yeˍsuˆ haˉ la tuˬ k'oˆ ve law k'oˆ ve, awˬ hkawˇ chi yawˇ g'a kaˇ htaˇ, yawˇ g'a yaꞈ la ve yoˬ. Saˍkehˇ hpaˉ leuˬ cehˬ hk'oˆ lo g'a yaꞈ la ve awˬ lawn awˬ ngaˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve kuˬ hkawˇ naˉ nyi le. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ. Yawˇ maˇ dawˇ law, yawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ kuˬ laˇ tuˬ, yawˇ Yeˍsuˆ awˬ mawˬ daꞈ tuˬ yaꞈ taw jaˇ. Chi pa taw teˇ vuiˇ lo ceh chehˇ leh jaˆ nyi a ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ awˬ hk'e teˇ vuiˇ lo ceh mawˬ daꞈ ve awˬ htaiˍ lo te leh, teˇ geh mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ leh awˬ chawˇ paˇ te daꞈ a k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ te leh, Saˍkehˇ kuˬ piˇ ve. Chi pa taw Saˍkehˇ yaꞈ la ve, teˇ vuiˇ ceh awˬ hkawˇ ceh kaˇ ve Yeˍsuˆ aꞈ, teˇ vuiˇ ceh Yeˍsuˆ aꞈ mawˬ daꞈ ve ceh le, Yeˍsuˆ awˬ hk'e nyi hk'aˇ maˇ suh. Chi pa taw mehˆ hpfuhˇ mawˬ daꞈ a, nawˬ ve yehˬ lo haˉ a tcuhˉ kuiˬ na g'a pa taw, Saˍkehˇ yaꞈ la ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Saˍkehˇ taˆ e leh k'uˉ tiˍ a ve mui a ve hpaˉ leuˬ cehˬ k'oˆ ve chi a, co co maˇ yeˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. A sheh teˇ naꞈ k'oˆ le, maˇ yeˬ suhˉ hpuiˇ tuˇ hpehꞈ ve. Hk'e k'o, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ suhˉ hpuiˇ tuˇ yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na yawˇ taˆ ciˇ a ve k'uˉ a ve chi kaꞈ co co maˇ yeˬ. Hpaˉ leuˬ cehˬ hk'oˆ lo maˇ yaꞈ la ve oˇ ve ceh k'uˉ tiˍ a k'o, yawˇ awˬ pon teꞈ chiˉ awˬ bon g'a tuˬ maˇ heˆ. Yawˇ k'uˉ tiˍ a ve awˬ ceuˬ maˇ yeˬ ve, co co maˇ yeˬ ve oˇ ve htaꞈ yawˇ hpeh teh taˉ leh, co co taiˍ taiˍ yeˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca k'uˉ tiˍ la ve, ca haꞈ yuˬ la ve k'o, chi yawˇ g'a yaꞈ la ve tcuhˉ kuiˬ. Co co maˇ yeˬ ve hpaˉ leuˬ cehˬ k'oˆ ve htaꞈ teh taˉ leh, co co taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ ve Yeˍsuˆ htaꞈ k'uˉ tiˍ la ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ yanˇ maˇ g'awˬ chehˇ Saˍkehˇ le. A hk'awꞈ nawˉ e dawˇ hpfuhˆ a, a hk'awꞈ nawˉ e Yeˍsuˆ a yehˉ mawˬ daꞈ, a hk'awꞈ nawˉ e dawˇ hpfuhˆ leh hk'awꞈ nawˉ e Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ daꞈ leh htaiˍ hk'awꞈ ve a yehˉ yehˉ haꞈ yuˬ a. Yawˇ hk'e maˇ dawˇ. Teˇ pawˆ teˇ haˆ haˆ yaꞈ la-o k'oˆ ve tawˇ htaꞈ yawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh yaꞈ la leh teˇ pawˆ teˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ leh Yeˍsuˆ piˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ haꞈ yuˬ k'ai ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ awˬ ve dawˇ puiˉ a. Yeˍsuˆ haˆ maˇ yaꞈ la taˇ sheˍ. Awˬ haiˬ kanˉ ciˉ te a shaˍ, te maˇ bvuhˆ sheˍ, venˇbaˆ ciˉ te a shaˍ. Yeˍsuˆ hk'e haˆ laˬ tuˬ maˇ heˆ nyi a shu htaˇ k'oˆ e nyi hk'a gaˬ maˇ yaꞈ la taˇ sheˍ. Venˇbaˆ hk'e hk'awꞈ nawˉ a yehˉ dawˇ hpfuhˆ a g'a ve Saˍkehˇ chi hk'e nyi ma maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ kuˬ piˇ ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ htaˇ teˇ pawˆ tiˉ yaꞈ la leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ piˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ haꞈ yuˬ k'ai ve. Chi pa taw yaꞈ nyi yehˬ shi teˇ maˬ hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon gaˬ la peuˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o, awˇ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Saˍkehˇ htaꞈ kuˬ ve chi a, venˇbaˆ suhˉ jehˬ tuˬ, venˇbaˆ piˇ tuˬ awˬ pon kuˬ ve maˇ heˆ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ kuˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw, Saˍkehˇ haˆ haˆ yaꞈ la ve. Saˍkehˇ k'o chi venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve, yawˇ ve awˬ meh teˇ chaw daꞈ chaw kehˬ chaw hteˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te chehˇ ve awˬ shu hk'oˆ heˍ caˇ ve, teˇ htehꞈ g'awˇ tcuh nyiˇ htehꞈ g'awˇ leh yawˇ paw sha tuˬ te ve, shu nyi bawˬ jaˇ leh shu g'aꞈ k'oˍ ve venˇbaˆ yaˇ, Yeˍsuˆ ngaˬ venˇbaˆ ciˍ yaˇ laˇ tuˬ yoˬ hehˉ tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ. Yeˍsuˆ kuˬ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'e venˇbaˆ piˇ tuˬ kuˬ ve maˇ heˆ le. Saˍkehˇ htaꞈ haꞈ pehnˇ ve hk'aw htaiˍ hk'awꞈ tuˬ kuˬ piˇ ve, Saˍkehˇ kaˇ ve awˬ hk'aw lo haˆ haˆ yaꞈ la leh, Yeˍsuˆ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve htaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ g'a ve k'oˆ ve. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ hpaˉ luˬ cehˬ k'oˆ ve maˇ yeˬ ve, co co maˇ yeˬ ve htaꞈ k'uˉ tiˍ ve awˬ htaiˍ te leh haˆ yaꞈ la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mehˆ hpfuhˇ mawˬ daꞈ leh, teˇ hkui teˇ yanˇ mawˬ daꞈ ve maˇ heˆ. Chi teˇ pawˆ mawˬ daꞈ ve chi awˬ, chi teˇ pawˆ yawˇ aˉ hk'aw lo mawˬ daꞈ ve chi awˬ, co co taiˍ taiˍ teˇ co-e maˇ awˬ pon mawˬ daꞈ hpuˇ daꞈ k'ai ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve. Teˇ hkui teˇ yanˇ luˬ k'ai puiˉ ve htaꞈ hpehˇ teh taˉ leh, yaꞈ la leh aˉ hk'aw lo haꞈ yuˬ piˇ-a ve teˇ htaˇ, co co taiˍ taiˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh k'uˉ daꞈ k'ai ve a shaꞈ teꞈ g'a teꞈ k'ai ve awˬ bon g'a ve. Chi pa taw Saˍkehˇ haˆ haˆ yaꞈ la ve awˬ lawn hk'e k'o, awˬ leh meuˇ hkawꞈ lawn teˇ lawn hk'e, Saˍkehˇ-oˬ k'oˆ piˇ law le Yeˍsuˆ awˬ le. Hpaˇ-oˬ, heˇ k'oˆ leh le, awˬ meh kuˬ, awˬ meh hteꞈ leh kuˬ ve, heˇ ceh maˇ k'oˆ le. Heˇ hpaˇ-oˬ maˇ k'oˆ le. Awˬ meh hteꞈ leh kuˬ piˇ pa taw, Saˍkehˇ nyi ma hui ve, po htoˇ ngaˬ hk'e ve venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ ve kaꞈ awˬ meh Yeˍsuˆ shiˍ law. Po htoˇ ngaˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn Yeˍsuˆ hk'a peu-eˬ shiˍ law k'oˆ leh, awˬ meh hteꞈ leh kuˬ piˇ-a ve chehˇ maˇ g'a. Nyi ma kuiˬ k'ai hk'a peu-eˬ, yawˇ vaꞈ a kuiˬ k'uˉ tiˍ-a ve, yawˇ g'aˇ va ve hpaˉ luˬ cehˬ teh taˉ leh yaꞈ la ve. Chi Saˍkehˇ hpaˉ luˬ cehˬ hk'aw lo g'a yaꞈ la ve awˬ lawn leh awˬ bon hkawꞈ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ ngaˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, Saˍkehˇ hpaˉ luˬ cehˬ hk'oˆ lo yaꞈ la htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw gu maˇ tsuhˇ piˇ ve le. Miˬguiˬ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ, g'uiˬ law sha law theology le, g'uiˬ law sha law dawˇ nyi paˍ tawˇ hkawˇ nyiˇ maˬ na ve yoˬ. Hpaˍ pa taw Saˍkehˇ yaꞈ la htaˇ gu maˇ tsuhˇ piˇ ve le. Na nyi hkawˇ cawˇ a le, gu tcuhˉ tuˬ maˇ loˍ ce. Saˍkehˇ yaꞈ la tuˬ gu tcuhˉ tuˬ maˇ loˍ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha geh jiˇ loꞈ la tuˬ hpyaˇ laˇ maˇ loˍ ce. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha geh jiˇ loꞈ la tuˬ yaꞈ k'aw beˆ maˇ loˍ. Awˬ tehˬ awˬ na ve yaꞈ k'aw teˇ g'aˇ loˍ ve, yaꞈ k'aw beˆ k'o chi hpyaˇ laˇ. G'uiˬsha geh laˬ tuˬ ve yaꞈ k'aw hpyaˇ laˇ maˇ loˍ. Chi pa taw gu maˇ tcuhˉ piˇ. Hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw Saˍkehˇ htaꞈ maˇ pawˆ ce tcuh le, pawˆ ce leh maˇ haꞈ yuˬ piˇ ve le. Oˇ hk'e k'o vaiˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Saˍkehˇ teˇ pawˆ tiˉ co hk'e hpe ceh chehˇ leh pawˆ ce, chaw mawˬ lonˉ haꞈ yuˬ piˇ leh, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e maˇ te le k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o yawˇ ve a hpeꞈ awˬ hk'e Saˍkehˇ htaꞈ haˆ haˆ pawˆ ce tehꞈ hpiˇ aˇ piˇ tuˬ maˇ loˍ ce. Saˍkehˇ k'o chi yaˇ ehˉ maˇ heˆ ce. Awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, sha hteˇ lonˉ hpehꞈ ve, aˉ yaˇ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, chi hk'e ve chaw teˇ g'aˇ nawˬ haˆ haˆ pawˆ ce maˇ pawˆ ce-o maˇ hpehꞈ-o. G'uiˬsha htaꞈ ca ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ hpiˇ aˇ piˇ tuˬ maˇ loˍ, heuˉ keu tuˬ maˇ loˍ, deˇ keu tuˬ maˇ loˍ. Yawˇ hk'e ha lehˬ k'a taˆ-e pa taw, yawˇ hk'e ha lehˬ k'a yaꞈ laˇ piˇ k'oˆ ve le. Chi ve tcuhˉ kuiˬ le, chi ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, daꞈ jaˇ ve a hpeꞈ awˬ hk'e Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaꞈ caˉ daꞈ piˇ ve go lonˉ hpehꞈ ve, yaꞈ k'aw lonˉ hpehꞈ ve. Chi pa taw gu maˇ tcuhˉ piˇ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to lehˬ G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaꞈ lo caˉ daꞈ tuˬ ve go yaꞈ k'aw hpehꞈ ve pa taw le. Chi pa taw Saˍkehˇ htaꞈ haˆ haˆ yaꞈ la-o tehꞈ kaꞈ maˇ heuˉ keu tuˬ loˍ, pawˆ ce-a kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ tuˬ maˇ loˍ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ taˆ-e pa taw, yawˇ hk'aˇ yawˇ na yuˬ leh, na yuˬ leh yawˇ hk'aˇ lo lo laˇ laˇ, yawˇ leuˆ yuˬ tuˬ a hkawnˍ cawˬ ve le. Yaꞈ la gaˇ kaꞈ yawˇ a cawˬ gu tcuhˉ piˇ tuˬ maˇ loˍ. Maˇ yaꞈ la gaˇ kaꞈ yawˇ a cawˬ pawˆ ce tcuh tuˬ maˇ loˍ. Awˬ tehˬ awˬ na dawˇ hpfuhˆ chaw teˇ g'aˇ k'oˆ chaw gu tcuhˉ tuˬ maˇ loˍ, pawˆ ce tuˬ maˇ loˍ. Yaˇ ehˉ hpehꞈ ve chaw uiˍ chaw mvuh shaˉ hteˇ hpehꞈ pa taw, yawˇ hk'aˇ yawˇ leuˆ yuˬ tuˬ ve a hkawnˍ piˇ-a ve. Saˍkehˇ lehˬ awˬ leh meuˇ na yuˬ ve, haˆ haˆ yaꞈ la-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ na yuˬ leh, na yuˬ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ la leh, anˇ tuˬ jaˇ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a ve Saˍkehˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ-a ve k'oˆ ve awˬ lawn. Chi pa taw, haˆ haˆ yaꞈ la-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ htaꞈ Saˍkehˇ na yuˬ ve pa taw, yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ to nyi ma co ha hk'a biˇ anˇ tuˬ uiˍ ve awˬ bon Saˍkehˇ g'a ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ htaꞈ na yuˬ leh, hpaˇ luˬ cehˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve pa taw, Saˍkehˇ awˬ leh meuˇ awˬ bon hk'aˬ hk'e g'a ve awˬ lawn awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. G'a ve awˬ bon anˇ tuˬ cawˬ jaˇ. Naˍ baˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ ve tawˇ htaꞈ na ve pa taw Saˍkehˇ awˉ lawˉ peuˇ awˬ bon g'a ve, nyi ma pa la ve, nyi ma pa la ve. Yawˇ nyi ma hk'aˬ hk'e pa la le? ngaˬ geh cawˬ ve teˇ hkoˇ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ peh piˇ tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ yawˇ a ciˉ kaꞈ maˇ nyi gaˇ mehˍ. Yawˇ g'a tuˬ ve tiˉ dawˇ nyi ve. Chi teˇ pawˆ nyi ma pa laˇ ve pa taw, ngaˬ geh cawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ piˇ tuˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ kanˉ hk'aˇ pa la ve, hk'aˬ hk'e pa la le. Shu ve mawˇ teˇ ceuˬ ceuˬ ngaˬ ca heˍ yuˬ puiˉ a law k'o, ngaˬ awˇ pun k'awꞈ shaiˍ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, yawˇ ve te hk'aˇ kanˉ hk'aˇ. Ponˬ laˬ htaˇ shu teˇ htehꞈ shaw tcuh ve law, yawˇ nyiˇ htehꞈ shaw ve law, teˇ htehꞈ yawˇ g'awˆ tehˉ ve law, chi teˇ hkui oˇ hk'e maˇ te-oˬ. Ngaˬ lehˬ shu geh teˇ htehꞈ awˬ leuˉ g'a heˍ ca chi beuꞈ ngaˬ awˇ pun k'awꞈ shaiˍ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, dawˇ hk'aˇ kanˉ hk'aˇ hk'a peu-eˬ pa peu-eˬ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ pa peu-eˬ ve. Hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ hk'aˇ pa le. Ponˬ laˬ htaˇ awˬ g'a tuˬ tiˉ dawˇ nyi ve, ponˬ laˬ htaˇ yawˇ g'a tuˬ tiˉ dawˇ nyi, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve, yawˇ paw sha tuˬ tiˉ dawˇ nyi ve, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ awˬ pon yawˇ maˇ dawˇ nyi leh, shu geh hk'aˬ hk'e te g'a heˍ yuˬ tuˬ, shu geh awˬ k'awehꞈ hk'aˬ hk'e te g'a heˍ yuˬ leh, yawˇ hk'aˬ hk'e te paw sha la leh hk'aˬ hk'e te sha teˇ hpehꞈ tuˬ, ponˬ laˬ htaˇ awˬ g'a hpawˇ ceh tiˉ dawˇ nyi ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a laˇ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ pa k'ai leh, g'a ve hpawˇ maˇ dawˇ nyi-oˬ. Chi teˇ pawˆ aˬ htoꞈ ma tiˉ dawˇ nyi le. Piˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ, pehˬ piˇ, tanˇ piˇ, ga piˇ tuˬ ve, piˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ tiˉ dawˇ nyi la ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peˬ la ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ. Hk'e k'o, awˬ g'uˇ suhˍ awˇ maˬ teˇ maˬ, yawˇ ve awˬ meh hk'a hawehˬ pa peu-eˬ ve. Yawˇ ve awˬ meh tcuhˉ kuiˬ teˇ naˍ htaˇ ngaˬ k'oˆ le, daꞈ kehˬ ve chaw, hteˇ ve cawˇ ve chaw, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw k'oˆ a ve law. Chi teˇ hkui Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ Saˍkehˇ k'oˆ ve awˬ meh tcuhˉ kuiˬ hk'a hawehˬ pa peu-eˬ ve yoˬ, hpehꞈ la ve yoˬ le. Nyi ma pa la ve, dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ pa la ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ pa la ve pa taw, yawˇ ve awˬ meh hk'a hawehˬ hpehꞈ la ve, chaw hteˇ hpehꞈ la ve teˇ pawˆ lehˬ, chaw hteˇ hpehꞈ la-oˬ. Chaw haiˬ paw sha la tuˬ shu nyi bawˬ ve kanˉ yawˇ maˇ te-oˬ. Hk'a peu-eˬ k'ehˆ baˬ leh pa baˬ peuˬ a pa taw, chi hkui awˬ meh hk'a hawehˬ, chaw hteˇ daꞈ kehˬ ve chaw, hteˇ ve cawˇ ve chaw, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw, Saˍkehˇ awˬ tehˬ awˬ na chaw hpehꞈ la ve k'oˆ ve awˬ bon, anˇ tuˬ cawˬ jaˇ ve awˬ bon yawˇ hk'a biˇ g'a taˍ ve. Chi ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi Saˍkehˇ awˬ lawn ngaˬ hui henˇ yuˬ chehˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui g'a yaꞈ la cawˇ ve hpaˉ leuˬ cehˬ kaꞈ awˇ cehˬ cawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ cehˬ awˬ hk'e, ngaˬ tehꞈ k'oˆ ve nyi ma, a taˆ le maˇ hkawˇ, ngaˬ k'oˆ ve nyi ma, ngaˬ cheuˬ a, ngaˬ shaˍ, ngaˬ puiˉ a, ngaˬ ceh tiˉ daꞈ ve, ngaˬ ceh tiˉ cheuˬ ve, ngaˬ k'oˆ ve nyi ma, uiˍ ve mvuh ve hpaˉ leuˬ cehˬ hk'oˆ lo yaꞈ nyi ngaˬ hui yaꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ cehˬ teˇ cehˬ, teˇ hkui teˇ yanˇ ceh tiˉ yeˬ ve, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hpu shi mawˇ jeˬ tehꞈ k'oˆ ve hpaˉ leuˬ cehˬ hk'oˆ lo yaꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ hpu shi mawˇ jeˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ aˉ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ, yawˇ taˆ puiˉ ve, pfuhˇ caˇ puiˉ ve, chaw hk'awˇ hk'awˇ yuˬ g'a ve, aˉ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ ceˬ puiˉ ve, awˬ yanˇ gaˬ k'o aˉ yaˇ chi awˬ mehˉ puiˉ ve, chi pa taw co co maˇ yeˬ ve, miˬguiˬ ha lehˬ tuˬ tehꞈ k'oˆ ve, nyi hk'aˇ suh tuˬ tehꞈ k'oˆ ve hpaˉ leuˬ cehˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui yaꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, chi teˇ hkui te yaꞈ chehˇ ve venˇbaˆ la tuˬ ve, ponˬ aˉ peuˬ htaˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ leh, chi teˇ hkui te yaꞈ chehˇ ve venˇbaˆ faˉ taˍ ve hpaˉ leuˬ cehˬ hk'oˆ lo yaꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˇ maˬ teˇ maˬ, hpaˍ shaˍ ve kanˉ, hpaˍ shaˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chehˇ a leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hpaˉ leuˬ cehˬ hk'oˆ lo yaꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ lawn ceh kaˇ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ ve, Yeˍsuˆ awˬ lawn ceh kaˇ awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ maˇ yonˍ le, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ maˇ yonˍ ve, hpaˍ shaˍ ve awˬ liˇ, hpaˍ shaˍ ve kanˉ ceh nyi hk'aˇ suh chehˇ ve, hpaˍ shaˍ ve awˬ liˇ bon lawˬ ve, oˉ k'oˍ pui ve, hpu taˇ keu ve, hpaˍ shaˍ ve kanˉ ceh tiˉ nyi hk'aˇ suh chehˇ ve awˬ htaiˍ lo te leh, awˬ liˇ awˬ hk'aw lo, hpaˍ shaˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo ceh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ htaiˍ lo te leh, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ hk'aˇ suh, awˬ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ suhˉ pa peuˬ ve chaw, awˬ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ hk'aˇ kanˉ hk'aˇ pa peuˬ ve chaw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ shehˍ hpaˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ pa peuˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ le, hpaˍ shaˍ ve awˬ liˇ tehꞈ k'oˆ ve hpaˉ leuˬ cehˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ suhˉ chaw suhˉ dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ pa ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ suhˉ, dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ, kanˉ hk'aˇ awˬ suhˉ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ pa peuˬ ve, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. g'a kaˇ g'a na-e chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ, nyi ma awˬ suhˉ, dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ, veuꞈ deh g'a ve daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Awˬ bon jaˇ.